Matamgi Manipuri Wari channel asibu tambiriba khwain pumnamakpu taram nongcheri ngasi sum hausangom Eshang Karaba Thamoi mapal suba tangkak amo putuna lakcheri mayam punna taminarasi mathangi numitni ngambana mafiloshinduna tharakpaduda mangolda phamdana leiramba mapana kausalakli atomba nangchatorabo pabungi nakta amta changam khone ngamba su changsanduna mapagi nakanda phamtharakduna kadorge bang asomgi thabakduna kamdoriba kadai gi changyok sale matam kayam changkidawba mange ngambadu ngahak wakhal khali nongmagi changbadi changi thabak mafamda adubu karam tawriba kamaina leiriba kayam watliwa haibadumadi nongmate yinglude hanglude mapana khangang hangjalakpaduda ngaihak darang chatke tawi adubu dumag ngamnaba khumlakli kharabal amkhini paw ai horen phajana yengage aduga paung dhairage namasi hantakti isause toirene nangbu ngangde cheide haidana engona su yawrene magi sause taharuna da paung akhoi made ngangat lengam de se paung su khangin doni khara ngangjaraga nungai jabane made matam se adre ichena matawrage thoika paung ngangna hogotuna chatkhre ngambado manido machana pamu yengdona nokmi lehore ngamba breten hauraga nambal mekei panglakle somdana sanana loishinba haurakpaga leinagi phone lakli paikhatuna wari sanayanido asomdagi leinana isuk toktuna ibima ai college lare ko as kaitorba aina loishinba lore consider akhoi chedo angang unare ai hospital chataba yadre chatore as ithan chatarba chatlur no ngasidi singthana ma pharaga puna chatminaro as yaroi kaigino haisa ngarang akhoi tam chungna engona wa mayam mam haire ama akhoi matung koin ina manupada magi wari so khangma male matung doganuna engonda haire kaigumaina college satabida yumda layerdine aduna pada so amuk saida layerdi tamjose so isaurani aduna ai college satabdi adre college yukta so ai ngahak phachatluraga halaage hoi maung deng nangna fadawdo ai su chatna matawrage thamme ko de phajana yinga chalo wada haina duna phone do kakle aduga sana so lotion baloy duna chatna mathorakle leimaga yohen gado mapana famduna leirambe yohen do khongop do sentok duna leirambadage machana thorakpado obada hanglakle leina dilaba mala roi makhoi ma chengang unabage hospital cha tawren haire nathan cha torabadu de leina na machana pagi wadu darduna nathan ta ngairadi to odana singtha do nangam de do khara phadribo khara di pharamne nongni ni layerdi chatpa ngamni haibani ado ai cha tayari damcha ti samnei machengi wandu da yo hendo mamitu phat on khatone inglakli mabungi min engdo khangladuna sanana semdokna ba honarakli leina khoigi so region do engona khara phajana haibiramona hairakpa adoiso leimana kaishu khandana ho phare chalo nathan chatpadu nungai gadro nungai da boiragana nabung muthina ludana yani domcha irikso ma da tawraga adum chatlage ho phare horen matam noimaga yumdek phalao sanada thorakli mana chatkibado yohen mikup kharadi mamet kuptaba makhai yengtuna le haibaga tawbaga ngambaga bredin gado thongalda gari da tongduna ngairaga leiramle sanado yenghoriba mabungi meeting duga masadu ipa pakhatle maning handuni yengbasu lepte makhongdo so launa kalaga thora chana baso nari huran khongchat haibaduni mana chatlibado nangam tangarong gero saida mathan chatli sei emta thanbiramge aduga nangam logulake brede nangam bana gari do tabli thauduna hairak pawani brede na sugatuna yenglaga chirakle yara ani ne henu pisina
Nangna si nupise nang gari maningda hapa ngamba numitane. Aina nangya pama pige he. Singnarakanuda. Nangna singnaraadi aina ngamnaba tawkade. Tawde harimnine. Tha ama wangangdana matung inhariba nangna kaman garida kakhalawna haidoino. Oidrawa wani. Handakti ngambado khamlakdri. Garido speed khara kankhattuna thauraga sanagi manak nakna garido thaurakle. Wadi ngangde. Bradendi kibam yaushalakle. Mamai leiduna minaga yengnarakpra haidana yenglakle. Tauriba mataududa sanadi mihaldo mathong maram ama khangdri. Singna kana jening bahaibado hek yaure. Makhongdo hena launa thangduna janjat taurakle. Ngamba sakarido mana thangliba khongthangduga manana thauduna wangang nakli. Athanjatoiro namana bikhaide. Sana khumde makhongdo launa kanduna adumak jetli. Kaino ngahan khaidagi hena sabu malina kaigino. Angonda hanadai hena saunungba yawbra. Bradendi lengba yaroidore. Garido kanna thawwasunate. Aduna jong tharasira haiba phongba ye khanbani. Ngambadi hanjalakli hanbadi tokladana. Ngarang angawba ma aina fudana thadokhibaira. Adudi aina makibai fudabai nateda. Mana pura iba mamana bani kaina tawridodi. Sornamtang kana kambada loikan khidabu ngakdani. Sanado isuk-sukna ngambadi inglakli. Ngamba sumit ka yung silagpaduda garido fat kami. Aduga matung onthorakduna bradin hairakli. Kumo. Nungcthoi chalamo. Imagalagi. Haina garidagi kumthakre. Aduga makhoika khara lapnariba sanabo janjatawduna tanakre. Garido mana khangkong kumthakibaduda tugeba tawi. Bradena fat lamlakduna garige handaldo painduna ngakpana tuhaudre. Ngambana sanagi matung inakibado maso tanjari haiduna garido thauduna anido thamnamlaga jatkre. Aina ngarang moi fudabadodi nangi khalaga fudabani. Nangna pamambudi ay mathanga tawradi soifugi. Kaino adukan chatlidoba tamna chalo. Sanado wangangde isusugatuna adumag makhongdo launa kanduna jetli. Ngambaso machindo lepte. Asengba aido nangi khalaga tawbanimi. Aina mapuradi maram hangnarakadi. Nangi maram kini kain haibado aina hayaningdaba adoini. Nangna phuba pamabudi ay kaidana ma phajana chatlaga furugi. Aduna saubudi saubano. Nangna hankaiga manadana ngasiyam sauba mali. Nati. Nangi say namana vikaina kolesa siyadena saura thorairo. Ngambado mana thokpa ma pangangdangangli. Matam panakuina pangangnadabado ngasipun na hekta phugatuna ngangnagi khanbani. Sanana walanga ngangda makhongdo launa kanduna chatlibado masu tana machindo lepte. Nangingonda saunu hanchile. Saunu hengonda de. Tasengna nangna khangdabai wani. Aise yam thina phabani ko. Aina nahan kai nangonda kam haidabadudi nangna wayam ngangbasi pamamoidana tawani. Ado nang ditumin lay baso pamamdre. Aduna ay ngasidagi wamungang bahuragi. Ay nangang kay wangang dina nangay na nang nungsibahan tare kahit ikan ko. Sing na idi nang sayam tinanong sigarzani. Wahay na fungdok pang ngamdraban. Ngamdaba magsunati haytap haydoira. Nadraga wahay laytabag yoydoira. Ay sukhangde. Handak di sanado makhong na chap lepi. Sanana khongthang lepkibaduda ngambaso ngangamba thangamba khongthangso chap lepi. Aduga sanada tathak yenglakli. Sana sa hifet sugatuna ngammade yengduna wa hairakli. Ay somdawam ta haijage ba. Ngambaso nokfet tawduna som haibanati ngamba haibani. Ay giming ngamba. Asukuna natung inarangga nang naigin ng khangbiramdabase ay kitang ninungayroge dawi. Ado ay so kaisyo kaidida. Ngasi khangbasida punsigi kauntraga loire. Ay nahaido say amta tabiyo ba? Hoy, taragi hairo. Ay ngarang somna ay ngimat itan. Sanana wahay baloy dringay maning oirapdagi karama kangkam kamlaglaga magoklit horagduna konjan kalab yuhena lawrakbani. Sanado kangpre kangna antok do na yung nagli.
ngambadi kaino kanano onthokna yetkhri haibagi maongda ihau hautaba miting ama yengle yuhendo gari dagi fat kunthaduna machangi manakta changsilakli bishumani du ka hena soktuna machandi yengle sanado mihun thahundo mathong marama makhangdrabani yuhendo machana yengamba mitengdo haife laithokduna mamit peirap ngambada muk yengle ngambadu itha thawa sade yuhena sanada muk paineng nagdun hairakli karida kakhalo tamcha mingaududa ngamba sakfam khangan hanjeli yuhena machana gaurakpaduda khonjal khara kanapna hairakli aina changhaise nang tadabro sanada wa mahaige haidana tawbani adubu mabungna sauna khonwan khalakpaduda ngambada muktang yengnamnaga changkhre gari manungda phamkhre yuhen mamai leidona chatke haidana tawbaga ngammana taha hairakli yamba kainone yuhendo mamai du khaklai shilakduna yenglakli bisumani sukchenduna yengi mamiting du di hongda ngambadu hainge tawbado khawdak charingai wa makha taramdana gari da kakhatuna sorokdudagi mamai kaklaga gari do speed khara kalam thoraga chatkebado ngamba haifet khanjanaduna yenglaga leihori sanana college tani haiduna thokiba dudagi imungdagi sanagi phone da ring khengakpaduda leimana jangduna pairubani aduda leinana wamta haige tawbani hairakpaduda leimana thorakduna yuhenda haire ibunga nachansi phone che kawra mamalene sinang thokibaduda my college powder chatlagane amta bibirammo konano hoju phone tawra mi do boinomja lainani wamta haige tawbani na haine ai thabak chatkadabudu budi ngahak wali ai sei makharamda papangam sapiro dawni thabak chatringaida phare ai hojak chatpaduda my college to fawrong ka chatlagi aduga piramagi ho ai shune kethel thongna tawrage dudi hoi asi haiduna yuhaina phone do painduna imungda phorit ama hongdoklaga gari do thodokduna thorokbani ma hoju force ta leiribani machana tawriba maongdo masu kharagi makhaidi khangmangamlibani mana wahanga mahangbada makoina pireiba pokhamdo kadai phawba thajaba yaba yadaba haibado masu khanglibani handaksi mana machangi mathakta jingnaba ama leiribani mayam sigi mathakta magi majan mathanta leinabada hotnabi asina ngasi college mathanta chetkani hairakpa sidaso magi jingnabada hena mating pangkibani jingnarambado magi mitengda jumhallage matagum mitmangduda uhallare nupa amada mamai onsinduna wanga ngamibado obada yohen ting sokre amuk khanthaba dawdana khonjol kanna machanbu kawani ijan mamit mana luina panaduna sugalanga sangning bana haifam tawfam khangdraba masado buduna yuhendu kum tharagli karida kakhalo tamcha aina changwa haise nang tadro ki bagede machando ayongna kiri haiba yuhen khangibani ngamba bo hanne yengning baso poklode maramdi magi pendabado ngambada phongdo ba yaba natte mamai leiduna chatnaba tawrukpaduda ngambana latli kawrukpaduda yuhendo haifet onthokduna yengubani ithak thakatpa matawduda pakhatana uningba poktaduna yuhen gari da kakhatuna thawrukli yum phawba thawrukpadu wamta ngangnade makhoina yum yawrukpada leimasu kaithal thokramale leiramje yuhen gari khambaga sanado wangangda gari dagi kumthakre yuhen su gari do khamlamnaga kumtharagli wangangde asangbadudi lochin mangamda kahena soki sakfamdo sanado mabungbo kiman khibana hanne yenglamda imungda makhongno thangduna changba haurakli sofa thammi bakado yogaga wangangda tungdagi changakpa mabungna makuta pariba wachetuna kanba haurakli sanado chenaduni kaine khangna mamai leithokduna yenglakpada mabungna sauna ngangang chaiduna mafam marang khangna kalakli aina tawganu haiba thapukse nangna sam tawningi se kaigin ha sengna nang ai khoise mimang thokna yonba pambagi wara nang ijat yawdabi amagumna kyam kuin hingninge ha warak te bihebe mung those nang yam pamana tro ai khoige phajataba mayam se nang mimangda amuk puthoga
wari hannaba nangna pamaba natro nang nei jat yollaga hatri ngai dane aina nang han hai kadori bane haina mafam rang khangda hekta kan tharakle jeiduna sanana makhutna khanduna jeido khannaba hotnabada makhutso jeiduna pale kappasu kappi wahai oina ama phangba hai badi ngamjade kapna amuk mabungbu kaubana tana yohenda khon kana ngang basunati maya chiksanaduna kahina pendaba maongdani mana haibado jeidu pampungtum tumabadada mapana thokduna adopa jai mamuk pusilakduna makhut pena bawarakre yumlol nabada lairiba singduna so taraduna leiba ngamjabada angang thaduna leimada paupi hallure singa yohengi magun khangbana changduna khamba ngamludabani aduga dumna toina tawbasu nattabanina maram kahenba ma leiramkani haidana mayamna khannabani leimasu paudu hektabaga jelakli taha sanana sapaduda tasinduna phamlaga hek kaptuna makhong makhot ingangangna jairam taba makhai kina leiribaduda yohena makhota pairiba domsalaklaba jaiduna amukkange haidana tawbaduda leimana prabab changselakduna yohengi makhotagi jaidu mullaga yohengi mamaida khopangna thanduna joiragli hey kaino nei nangba ngawrabane angang sidabu asuk thina phuba hongnabro aina nangonda angang da sumna phuba se tawganu na haidana aina hana na haikraba natrane angang sena kaidorambaino nangna suk thina sasan na phuba dawna phuribsiba yohendo mamit anidu iradi karabani leima sawadu ngangna khopakna mapampamda kaida sese thamasu lepte yohena control tanik na makut khodombina sanada thinduna hairakli Ningthouja masingangsi masiyam pharudore ekhoinu wana khomjin tan selakpa ijatse mana mukluk maida hapaga yon kadauri nupana hayamna pamadi law aina dang aduguma mafamda hawjik thinge lamchat ludaba midi aingi mungda leiba yaroi lao